Bayuh, apang iraga dayuh, juga disebut membayar. Sesungguhnya mabayuh nika nganutin sadi konsep Tri Hita Karana. Nggih. Tri Hita Karana ring parahyangan, pawongan, palemahan. Ten ngénten. Ring buana alit taler wénten Tri Hita Karanan iragané. Parahyangan Sang Hyang Atma pinaka parahyangan. Nggih. Pawongan Tri Kaya Parisuda. Palemahan setula sarira, né kulit, tulang, makejang. Yén sampun parahyangan iragané mapolih mabayuh, otomatis sampun sami akan keni niki. Pateh iraga cara raga ring Buana Agung, ngelah iraga pura, ngelah raga rong telu, ngelah raga paibon, ngelah raga daja, sing taén makujang-kujang misalnya, jelas puniki jagi wénten ketidakharmonisan. Keharmonisan iraga ten ada. Demikian taler ring parahyangan raga dalam diri. Yén sing iraga taén kena porosan tuh gitu, jeg pragat ulang tahun dogén nika, nika konsép iraga ten kénten. Iraga niki patut mabayuh puniki moton kénten niki. Dan konsép raga Hindu niki. Dengan iraga mabayuh niki berarti iraga ngicalang catur bekel iragané. Napi catur bekel iraga tuh? Suka, duka, lara, pati. Jak makejang akhirnya pati. Pati itu makejang sami menék rong tiga, termasuk pranda bin pidan itu. Nggih. Makanya suka bersyukur iraga hidup jadi manusia, karena manusia adalah makhluk yang paling sempurna diciptakan oleh Tuhan. Kénten. Suka, duka, pasti raga lakar taén duka. Dan terus kar gembira, duka dalam pikiran. Lara, nah, lara niki pun sesuai dengan pawetuan iraga. Karena iraga mabekel catur bekel. Suka, duka, lara, lara tu napi? Yén iraga misalnya lahir sakadi mangkin kénkén laran iragané, wénten pengkung, wénten kéné, wénten sami madué punika lara manusané. Karena api? Karena didasarkan antuk karma. Nah, larané niki karena kelahiran, yén aba ka balian ten ngidang. Aba ke dokter ten ngidang. Satu-satunya penyakit yang disebabkan oleh kelahiran harus mabayuh, kénten. Hanya sakit nika wénten papat. Satu sakit yang disebabkan oleh wong akriya ada, ada yang menyebabkan diri raga sakit, nika harus apa? Ke ilmu balian, apa? Patut geseng, bebai, desti, tejuh, lén rancana, napi ja semacam sukit, nika ilmu balian manggon. Yén iraga sakit karena tidak ada keharmonisan dalam tubuh kita, ke balian ten ngidang, menapi saktin baliané ten ngidang. Harus mabayuh. Nggih, karena mabayuh nika sampun ditentukan kéné penyakitné, kéné bantenné. Nggih. Nah, itu dah makanya raga harus mabayuh. Yén raga sakit karena palemahan, nah, palemahan natah misi raga ngelah umah. Karena iraga sakit tidak harmonis, patut iraga napi? Macaru. Nggih. Makanya dalam sekian waktu kita harus macaru, mengharmoniskan pelemahan iraga di rumah niki. Patut misalnya ngresigana, tan ngidang ngresigana iraga napi, patut iraga abrumbunan. Ini yang menyebabkan tidak harmonis juga. Apalagi ada parahyangan. Karena dalam sekian waktu nika harus ada apa? Mupuk pedagingan, memberikan setrum kepada parahyangan iraga untuk memperkokoh keberadaan Ida Sang Hyang Widi supaya apa? Memberikan saripati kehidupan di dalam diri raga gitu. Patut cara pranda menganalogikan lalu cara tumbuh-tumbuhan gitu. Mentik tumbuh-tumbuhané alih donné, alih bungané, alih buahné, lénten raga bang pupuk, niki dadané raga ngresegas dadi kéné né tumbuh-tumbuhané. Makanya perlu ada pupuk, makanya ada mupuk pedagingan. Nggih. Pupuk pedagingan karena apa? Sesungguhnya rong tiga itulah yang akan membimbing diri kita. Bapanta ring tengen, ibunta ring kiwa, raganta ring tengah, mawinan ada rong telu. Bapanta ring tengen sira Betara Brahma, saktinya sira. Sang Hyang Saraswati. Ten, yang kita cari ke dunia ada tiga niku nggih. Telu alih raga di dunia niki, sareng sami termasuk pranda. Lekad iraga mara makebles umur 7 tahun, ampun asukanga raga TK. Kan pendidikan. Sampai iraga ngelah titel, sampai iraga mempunyai kemampuan, pengetahuan, profesor, doktor gitu misalnya. Sing dadi profesor, tetapi kemampuan, kan pengetahuan yang kita cari. Sudah kita punya kemampuan untuk apa? Kita mencari apa? Uang. Sadana di tengah. Dong tiga ini ke tengahnya sadana uang artinya. Suba ngelah pipis untuk apa? Untuk makan, Sri. Rong kiwa Betara Wisnu saktinya Sri. Makanya rong tiga itu adalah Sri Sedana Saraswati. Yang kita cari di dunia adalah tiga komponen itu. Makanya jangan coba-coba kita lupa dengan kawitan. Jangan coba lupa dengan guru dewa, guru purba, asal mula kita. Bagi siapa yang lupa dengan kawitan, tiga itu tidak diberikan. Pengetahuan, uang, dan makanan. Mawinan anak lingsir dumun, yén raga ngesap kén leluhur iraga, cara saténé sing dadi tempa, sing ngidang ngujang kehidupanné. Oh, kénten. Makanya inilah peran iraga. Ingat iraga mabayuh di dalam diri kita. Sesungguhnya ada Sang Hyang Widi di dalam kita. Ada parahyangan. Nah, mawinan sakit karena wong akdiala patut raga kebagian. Dan melukat niki pun termasuk akan melebur segala mistik-mistik yang ada niku. Ampura nyena. Yén ada nak bebai, tuni beng lepak. Nggih. Nggih. Pranda berani. Nah, yang sakit karena iraga kelahiran juga dilebur. Nggih. Makanya kalau bisa lebih sering iraga maan melukat, karena itu pengelukatan itu sama dengan angluat sarwa klesa, sarwa danda, upadrawa. Nah, semua itu dilebur itu, tapi tidak seperti kénten cara makan tabia, makin makan makin lalah prajani, ten kénten. Akan perlahan. Demikian juga iraga mabayuh. Nggih, mabayuh nika harus tepat. Karena napi, pranda di lapangan sering membuktikan. Titiang sampun mabayuh ping lima, Ratu, ring puniki masal-masal dados nénten wénten perubahan karakter. Apa sebabnya? Karena nika tidak ada ketepatan. Satu yantra sing tepat, banten sing tepat. Nggih, banten abesik tatap ajak satak itu misalnya, ten cocok niku. Nggih, yang gumanti banten yang sifatnya personality, yang bersifatnya angga-angga itu harus ada. Ané cén dadi ajak makejang. Misalnya Surya dadi ajak makejang. Yang memang tataban personality itu harus angga-angga. Nah, ini menyebabkan sing ada kekuatan yantra bantené. Yén bantené sampun tepat dengan Empu Lutuk, kemudian diberikan mantra yang tepat, makanya ada yantra, mantra, bekénten ada tantra kekuatan. Dengan dia mabayuh, dia akan bisa merubah dirinya dari dia karakter keras menjadi enduk, kan? Apang nawang ira konsep mabayuh itu nggih. Nah, mawinan apalagi driki iraga sanggah pura rong telu merupakan media untuk iraga menyatukan diri. Nénten sejauh-jauh iraga ngalih gaé merantau ke negeri orang, akhirnya apa? Kembali ke R3. Makanya iraga kumpul niki, ampun luung niki iraga menyatukan diri. Makanya Ratu tuni ngendikan mangda sumungkem, sumungkem dengan orang tua. Orang tua itu adalah ibarat betara sekala di jagat. Jangan coba-coba main dengan orang tua. Nggih. Jangan coba-coba main orang tua itu. Sampai orang tua memberikan doa yang tidak benar kepada anak, tidak akan menjadi anak yang baik nanti. Karena orang tua itu adalah betara sekala. Tuhan menciptakan orang tua. Kita diciptakan oleh orang tua. Kan nggih? Makanya ampunang iraga purun tekén orang tua, karena orang tua itulah yang menyebabkan diri kita ada. Beliau adalah Maitri Puja, utusan Tuhan untuk menciptakan kita semua. Kénten nggih? Nah, mungkin dengan adanya mabayu niki ngiring sareng sami mulat sarira iraga. Kan kénten. Kalau memang sudah tidak ada keseimbangan keempat komponen ini, satu, wong akriala, dua, palemahan dalam diri, kemudian palemahan dalam rumah, kemudian iraga sakit karena prayangan, karena iraga males misalnya, lupa dengan kawitan, iraga patut ngaturang napi guru piduka atau sering iraga maturang sembah bakti, karena sesungguhnya Tuhan nika adalah Maha Pengasih, Maha Pengampun. Gitu nggih. Nah, makanya dari itu konsep mabayu ini sangat penting untuk dilakukan, tidak kepada anak-anak. Pada saat iraga tua pun perlu mabayuh nika. Perlu iraga mabayuh. Iraga tua tahu, karena apa? Mabayuh itu sebenarnya adalah untuk mengurangi karman iraga bin pidan nika. Pang ten terus makta karma iraga. Karena salah satu suka duka lara itu belum di apa namanya, diharmoniskan di dalam diri, kemudian kita meninggalkan dunia ini, akhirnya iraga makta karma bin. Nah, niki mabayu ini adalah sebenarnya untuk mengikis karma suka duka lara. Nggih. Nggih, amenika kadi pranda demen, pang raga nawang tetuekné ngujang raga, yén ba raga dani kumpul-kumpul kéné kan luung iraga niki. Mulih raga kumpul, semakin sering iraga mengadakan pertemuan, napi malih beli kanta nak sampun ampun di pas mangkéten, berikanlah keluarga ini tuntunan sapunika, bimbingan kepada adik-adik, kepada keluarga. Nah, mula cara sesenggaké itu, sing ngidang iraga, apa, ngupinin penyingakan iraga pedidi harus nak lain. Ten kénten, pranda dogén, kénten masih ten ngidang ngupinin pedidi, membutuhkan orang lain. Inilah pentingnya kita, bahwa kita tidak bisa berdiri sendiri tanpa bantuan orang lain. Nggih. Nah, sapunika kadi pranda, mangkin selamat. Iya, semua, semua.